Pryd sydyn nath Geth i ni wrth dwytha, gwrs QR, wbeth perffaith wrth wylio gem rygbi. A pryd sydyn eto os yma, Geth? Pryd sydyn, ond beth sy'n bwysig di nes ti wneud y gwrs QR? Nes i ddim, ond mi na i neud nhw, dwi'n gaddo. A dwi'n gwneud y rhaglen yma efo chdi bob di syl, a dwi'n yn gwneud y gwrs QR. A mae hwn yn rhywbeth perffaith i ti'n wneud. Gem nesaf, dwi'n meddwl beth i'r gem nesaf, pwy sy'n chwarae pwy? Mae gem Cymru yn erbyn Alban. O, na fo. Wel, mae hwn yn ideal yn erbyn yr Alban. Reit, steak mewn bagel efo dressing, mwstad a mel. Syml iawn, dwi wedi gwneud o'n syml i bawb gael gweld sy'n ma'n neud o. Reit, y fyma i ddechrau ni, mae gen i ddau ddarn o steak. Dwi wedi defnyddio steak tenna. Mae'n ffrio'n sydyn iawn. Ie, ni'n gwneud yn gynt ni. Mae'n gwneud yn gynt, a hefyd mae'n well mewn Brechdan dwi'n ffeindio. Mae'n dew, a mae'n dipyn bach atach hefyd, sy'n well ar y gyniog de. A beth ti di roi dan efo fanna? Dwi wedi rhoi chydig o olew lewydd dan efo, a chydig o bipur. Dwi ddim wedi rhoi halan eto, achos mae halan yn tyddu sychu steak allan. Ond dwi'n rhoi olew lewydd ar y steak ddim yn y gridl. Wan yn fyma, mae gen i gridl poeth iawn. Wedyn dwi'n rhoi hwn i fewn. Fel glwyd i wan, mae o'n sislan yn syth. Am bod ni wedi rhoi yr olew o lewydd ar y steak, mae'n sislan yn syth. Dwi'n gadael hwnna fanna wan, pidio gyffwrdd o. Sa dwi'n gwneud hwnna, dwi'n wedi gwneud y salad, reit, yn fyma. Dwi'n wedi gwneud salad syml, little gem, lettucen hawdd i ddefnyddio, bach, ac yn lan neis. Yndi? Yndi. Fan, a fo. Mae'r iceberg yn gallu bod dipyn bach yn fler, da chi'n dori o, ond i bob man, a wedyn mae'n cael ei wastio. So mae rhan fwy o'r fridges bobl efo icebergs hanner i ddefnyddio, brown yn os mi ddweud. Iawn? Be dwi'n wedi gwneud ydy reid ryw un lettucen i mewn. Un nionyn coch i mewn. Dwi'n licio nionyn, da. Dwi'n licio nionyn, neu siw bod y nionyn di dorri'n eitha man, de, neu fyddwch chi'n cael crunchy bits mawr iawn. Un tomato i mewn. So ti gyd ffafr fi a checio'r steak na mi. Troi o drosodd i mi. I'w 2 funud i allan ar un ochr yn mynd i bynnu sydd ydych chi'n licio'r steak. Un tomato i mewn. Sut mae hwnna'n edrych? O, mae'n dod ni flaen yn neis. Un tomato i mewn. A dwi'n defnyddio'r caws glas ma. Mae hwn yn rhaid blas zing neis i'r fechdan. Caws glas, caws gorau glas, neu caws glas arferol, mae'n fyny chi. Mewn o fo. Sa flas cryr na, oes? Mae yna flas cryr na dwi sy'n newyddion da i chdi, dwi'n clywed, cos ti'n fan mawr o gaws dwi. Dim deud gwir, de. Mae yna gaws yn bob beth, dwi'n mynd Geth. Dressing mwstad y mel di hwn. Dwi'n chi'n neud un eich hunan, neu os ydych chi'n neud Brechdan sydyn, dwi'n sedd i brynu fi'n y gret bach mewn botel, ond prynu'n da, de. Wedyn dwi'n mynd i roi rhyw 3 llwy mewn fel e. Mae hwn yn stwff rhaid da, a cymysgu hwn. Iawn? Ti'n mynd flas da? Ni di droi hwnna i mi. Gwna fi. Reit, Sam, sy'n mae'r steaks mae'n edrych, o mae hein yn dod at ei gilydd, o mae ni. Mae'n dibynnu'n hollol sydd ydych chi'n licio'r steak. Dwi'n teddi licio fi yn dipyn bach yn goch, ond dibynnu mewn Brechdan, dwi'n licio fod i'n ei reit da. Bagels dwi'n mynd i ddefnyddio. Reit, dyma ni. Un peth de, mae'n dwll yn canol does, ddim yn boen da. Wel, mae o'n boen, ond beth dwi'n mynd i wneud pan dwi'n adeiladu Brechdan, dyna na'n stric bach ni wedyn. Cymryd chydig o lettusen, a rhoi lettusen dros y twll de, a wedyn fildi fo fel e. Waw, tip da, ge. Dwi'n mynd i gymryd y steak ma allan wan. Dwi'n meddwl bod i fi mae hwn di gwneud digon, a mae'n dibynnu'n hollol sydd ydych chi'n licio'r steaks. Dwi'n mynd i roi y Stecan ar y bod just i relaxio dipyn bach, ynddo? Ti'n gadael hwnna, weit? Ie, dwi'n gadael. Ni di wneud siwr bod hwnna ddim yn symud i len byd wan i mi. Be dwi'n mynd i wneud efo hein, dwi'n mynd i roi nhw'n y grydl. Fel la, jyst i roi chydig bach o liw yn nhw. Fel ti'n gweld lot o fwg yma. Bydd na flas dan dod ar nhw. Bydd na flas dan dod ar hein. Mae'r blas y steak wedyn yn mynd i fewn i'r bagel. Mae'r olew yn neis anna fo. Ta chi'n mysio lot o amser, neu maen nhw'n teddu losgi. Fel ti'n gweld, maen nhw'n teddu losgi'n hawdd iawn. Be di gwahaniaeth efo defnyddio hynna'n lle bara normal, lle? Wel, dwi'n meddwl bod bagels yn gret. Dwi'n meddwl bod nhw yn wahanol i farad ydi, a mae yna flas. Be dwi'n neud efo yma ydi rwbio garlleg iddo fo. Yn Sbaen, bob tro maen nhw'n geid Brechdan, maen nhw bob tro rwbio garlleg ar y bara. Iawn, mae hwn yn barod i fynd. Reit, dwi'n wedi cael plat sgwar fel hyn, plat sgwar. A dwi'n wedi cael Stecan. A beth dwi'n gwneud ydi sleisio fo, fel e. Mae hwnna liw neis ar hwnna fyd. Mae hwn wedi gwneud, i mi mae hwn yn ideal. Ond os da chi'n licio wedi gwneud mwy, chydig bach o'i amser yn y badall, fel rheol, os da chi'n gwneud y salad, mae o wedi gwneud. Bagel ar y plat. Lettusen, cyfawr twll, de. Dwi'n wedi rhoi y salad i mewn gyntaf ar y top. Salad anna fo. Dwi'n clywed bod chdi'n reit da efo llwy. O, na chdi. Dw Geth? Wyt, o, mae'n sôn, de. Reit, mae hynna ddigon. Iawn? A fel ti'n gweld, dwi wedi gwneud ymdrech i gael plat bach neis yma, ti'n gwneud golwg i mi. Reit, dwi wedi rhoi y Stecan ma wedyn ar y top fel hyn.
Wedyn mae yna ddigon i wneud rhyw ddau efo yma. OK. Ag, anna fo. Fi'n job bita hwn efo gymaint o salad. O, mae o'n un o'r pethau yna. Mae o'n frechdan sydd jyst yn dod lawr hwnnw i gyd. OK, a dyna di pleser brechdan. Dwi'n rhoi hwnna ar y top. Fel yna. A chi weiniau'n agored wneud i cael. A dwi'n di jyst i wneud o'n saff. Fel yna. A fel yna. A fel yna. A fel yna. Waw, sfer hwnna. A fel da chi gweld, mae wedi cael ei weini fe chydig o salad di disgyn i dy ochr. Diolch yn fawr i ti o hynna. Felly, bagel Stecan.